Díadit Terri Erdpohl agus fáilte go dtí Mhuin na Muice an seo NearFM. Dé mar tatú? Tá me go brag gur mí mágad. Ítach. So inis tú faoin féile seo, cén data a bheith sé ag tasnú? Be sé tosú an tochtú lá déag de bheitheh agus be sé leúntar aige dtíon téine lá fiad. Agus inis tú faoi Jim Dowling agus an bonse bhí aige leis an cheoil traidisiúnta agus na Uilleann. Well, rugó agus tógad Jimmy na clia, agus is an sinna dálam sé na Uilleann Leo Rowson. Id lob na Uilleann I sráid Hamáise bhí na ranganí. Agus rinne Leo féin Uilleann dó, agus bhí sé mar bhail de grúpa a bhí ag lia, so is léir go meas mór a gheir. Hasú sé go for le han America agus in Europe, agus bhí sé ina rúnaí ar feag gábhlíonn déag Common ceoltóirí éireann sin an grúpa ar dúchtar cótas ceoltóirí éireann orhanis agus an sin in éidir seaca sa hocht daistrig sé go dtí an Ghleann Garbh rugad go bháthair an sin agus bhí talamh cé ann agus bhunaigh Mr Dowling onad caravan agus campála ann agus bhí achtarna cócóma agus is minic a bhíoh seisiún ionta ceola có ann agus tháinig cáirde go léir Jim ó chéanas ó Congar chun seint leis. Agus bhí baint aige freisin le bunú créamh de cótas ceoltóirí an seo sin Ghleann Garbh comá. Ítach. Agus so cé a bhés ag sinneam ag an éile seo? Well, be gá ceol chun go móra a gcuin in Ost an Eccles, lúnasa le Karen Casey ar an Nína, sin an Neoládíag agus the Big Blowater in Saturn. Agus comala sin beg Neil agus Cuivín Valley ag sinnim I had an phobal Déardín agus na Féile sisters de Hína, de Saturn a bheith siúd ag sinnim, agus ceoltóirí ó Cíla ar an Downach. Ítach. Agus beg ceol chum teh an wifuin éirgaing I Jim's Coffee House, Donóna de Downing, le Mac Cranich agus Jackie Daly, agus Conlo Grada. Agus comala sin beg Corcú lé ag chana ag an Afrin ar an Downach, agus Bes seisiún ceol agus crackar siúla fud an bhaile dílú nach an aimsir a bheith amá, agus beg ceardan a gin comá leis ar an Saturn. Einta mai ar fad. Agus leis na ceardlanna, céir a bhéile teagas? Well, beg si a Mhuin ó na Uilleann and Idil an Bárán an fad ó Mhór agus an bosca cheoil. Sheila Friel, Matt Cranich, Ronan Osnoddy, Louise Mulcahy agus Jackie Daly a bheith ag Mhuin ó an lá sin. An jazz ar fad. Agus dúirt tú go méid ceolchorm the Big Blowout ar siúl agah, and inis tú get a bug fao sin? Well, Martin Hayes agus Dave Power bheith sin péir a bháin, agus Steve Coney agus Paddy Keane an péire eile a bheith a sinnimt, agus méid a súl ag deran a híthe I de go léir a sinnim na céile ar fead Pamelín, so is dóilinn go méid híthe an a bhór ceola go an híthe sin. Einta mai. Agus inis tú faoin baile Ghleann Garbh, cén cinál bhfuil sé mór? No, it's tried baile beag go leorí tá sé Near Chorcaigh ar an Wild Atlantic Way. An jazz. They sit there and they've huig de bhábheann trí, faoi scá sléit a catha, agus sa cún tá Uilleann cáilúil Uilleann a Cuileann, nó Garnish Island a tuchtar ar Béarla. Áite bhfuil Gardini cáilúile ar Winter Bryce ar bhon I dús an céad sicate. Tá sé nisfí chóm an board British Publi. No, tá trosbád I gceiscin dólan sin agus bíon rónta a fiscint agus iad an rianú féin tá súla going ar na carrigacha. Agus má bhíon an tálaat go má fici tú na cheolar báin atá a cohuacó ar na hiláin a bith sa bhá go má. Agus tá faríis deas ann agus siúlóidí daghamach, agus tá neartáid níos sa bhaile le ceol agus ól agus bí áil. An jazz. Tásúla go goí sibh an amsir a gasabí. Ó tásúla go é comá. Agus conas is féidir teicid a áil don féile seo? Well, is féidir áil ar an Uilleann ag www.jimdowlingfestival.eu. Se? Agus is féidir tuile ólis a áil ó Chris ar a nád a hocht a seacht. Se? A seacht a cuaig, a né a cuaig, a né a trí a héan. Einta mai. Tásúla go mé siad dína linn. An mai ar fad. Terry gur míle maigad as Lord Lynn faoin féile.
fáilteró. Tásúla an go méid go bhicimí a lán daoine ag an bhéile imlíana. se á mór leis. Gar a mí magat.